Hola, bienvenidos a Obsidian Cars. Hoy vamos a el desfile de carros clásicos. No voy a participar, no me dio el tiempo para inscribirme, pero vamos a verlo. Y pues sí, voy a grabar el video y va a ser carros clásicos. Bueno, siempre va a ser carros clásicos, pero bueno, aquí estoy bajando por Las Palmas y está súper con neblina.
hacemos parte, estamos desfilando. Claro, bien, a ver. Me colé en el cine. Amor, Un topolino. 1978. 78. Gracias. Ya. ¿Cómo? No, 1600. Porque tiene motor de escarabajo. Sí. Vamos, dale. Dale antes de que se pierda el paso. Ay, que una foto, que una foto. Ay, sí, obvio. Con gusto. Me encanta. Así dándole. Gracias.